ערב שבת משפטים 2020, ס'איז דאך אזא שיינע טאג היינט, כ'האף ענק האבן א מחייה'דיגע טאג, א זיסע לעכטיגע טאג, און א זיסע לעכטיגע שבת. היינט לאמיר אריינגיין אביסל טיף און טראכטן אביסל וואס א relationship מיט באשעפער איז. אסאך מענטשן האבן נאך אפילו נישט געטראכט וואס די באשעפער איז, האבן מורא צו טראכטן, because איך ווייס וויאזוי מ'איז אויפגעוואקסן איז אז ס'איז א scary subject, באשעפער איז זייער א שרעקעדיגע מענטש, ער שטייט מיט א שטעקן און ער וויל שלאגן, especially פרשת משפטים, קאסט ביטערע מכות פרשת משפטים אז מ'קען נישט די הייליגע באשעפער'ס סדרה די וואך, so וויאזוי קען מען האבן א loving relationship מיט די באשעפער אז מ'האט מורא פון אים? וויאזוי ארבעט די ביידע זאכן צוזאמען? So פון איין זייט האסטו אז נאר יראה, מ'דארף מורא האבן, און די צווייטע זייט דארפסטו ליב האבן. און דאס איז א זאך וואס איך האב אויך גע struggle ט מיט for some time, וויאזוי צו balance ן ביידע פון דעם, you know, because אונז קען מען נאר tap ן איינער אויף אמאל, so אונז קען מען אדער מורא האבן אדער ליב האבן. Now מ'קען טון ביידע, וואס איך וועל זאגן וויאזוי, but at least at minimum in the beginning, ס'איז נאר possible איינס. So אונז קען מען נישט, you know, מורא האבן א גאנצן טאג, ציטערן, און האבן א אמת'ע ליבשאפט אין הארץ. ווען אונז ווייסט מען נישט ווער און אונז try מיר צו build ן די relationship מיט די באשעפער. Now אויב דו האסט שוין א relationship און דו ביסט שוין already into like, you know, some time into it, then it's possible, and it absolutely is possible. But if you're starting out and you try to build a relationship מיט די באשעפער, and דו טראכסט, you know, איין זייט וויל איך נישט טון קיין עבירות, because איך וויל נישט, you know, איך וויל נישט באליידיגן די באשעפער, but די צווייטע זייט, you know, איך האב אים אזוי ליב און איך האב מיך אויך ליב, you know, so וואס טו איך דא, וויאזוי גיי איך, וואס, וואס טוט מען דא? Now, אונז דארף מען פארשטיין קודם איין זאך, און לאמיר אנפאנגען מיט ליבשאפט. Love is, can be on levels, you know, on very simple or very complicated levels. Just because you love someone doesn't mean that this is where it ends. You can always love deeper and you can always love more. קענסט אייביג מער ליב האבן, קענסט אייביג, ס'קען גיין טיפער און ס'קען גיין, you know, to your core. ווי זאגט, די גאנצן הארץ, און ס'קען זיין קודם מיט א האלבע הארץ, עס קען זיין מיט א גאנצע הארץ, but eventually if you go, it keeps going like טיפער און טיפער און טיפער, וועט עס אנקומען like דיין גאנצע core, אלעס ווערן ארומגענומען מיט love. And even with that, קענסטו נאך גיין higher levels אויך. So it never ends. So anything וואס אין די וועלט, וואס איז physical, וואס אונז קען מען touch ן, וואס אונז קען מען זען, עס קען מען feel ן, קען מען smell ן, is on a limited nature. Because אין די וועלט, זאכן זענען limited to this world, to time and space. ווען דו רעדסט פון א זאך וואס איז love, און דו רעדסט פון א זאך, let's say even music, yeah, ס'stop ט נישט וויפיל מען קען ליב האבן music, און ס'stop ט נישט ווייל מען האט געהערט איין song, you know, און דא ענדיגט זיך עס. פונקט פארקערט. Especially גוטע songs קענסטו אנפאנגען זינגען איינמאל און נאכאמאל און נאכאמאל און ס'ענדיגט זיך קיינמאל נישט. קענסט אייביג גיין טיפער און טיפער און טיפער. Because די זאכן זענען נישט limited צו די וועלט. די זענען זאכן וואס, you know, it takes you to higher worlds, worlds וואס זענען אינדערויסן פון די וועלט, וואס זענען איבער די וועלט, and קענסט גיין אז הויך אז דו קענסט גיין. And ס'איז נישט דא קיין limit צו דעם, because ס'איז נישט אין די וועלט. ס'איז, you know, אונז האבן powers in us, וואס אונז קען מען use ן צו קענען, you know, experience higher כוחות. But other than that, there's no limit to, you know, what you can reach in a lifetime. So let's say there's no limit to how deep you can love in a lifetime. נישט קיין חילוק וויפיל דו האסט איינעם ליב, צו ס'זאל זיין דיין קינד, צו זיין דיין שוועסטער, צו זיין דיין ברודער, זיין דיין friends, ס'איז נישט קיין חילוק וויפיל דו האסט אים ליב, קענסט אייביג ליב האבן מער. און ס'ענדיגט זיך קיינמאל נישט דאס. So, ווען דו רעדסט פון א זאך וואס איז אין די וועלט, ביסטו אייביג limited צו time און space, קענסט נישט זיין מער ווי צוויי פלעצער אויף אמאל, קענסט נישט זיין, אין נעכטן מיט היינט, זיי גייען נישט צוזאמען. ס'איז אלעס עקסטער. און קענסט מוזט נישט זאגן אז ס'איז עקסטער, ס'איז דא וואס זאגן אז ס'איז איין continuation of events. But לאמיר נישט אריינגיין אין דעם יעצט. But סתם אזוי. So now, ווען, let's say דער באשעפער גיט דיך א candy, אדער ער גיט דיך, let's say, $1000, let's say דו walk סט אויפן גאס און איינער bump ט into דיך און ער זאגט דיך, דאס איז וואס דו טוסט, יא, קיצור, האסט א deal און $1000, like out of the blue, you get another $1000 in your pocket. And all of a sudden גייסטו זאגן, "Wow, שכוח באשעפער so much פאר די extra געלט, ווי האסט געוואוסט, איך קען עס use ן, איך האב עס פונקט יעצט געדארפט פאר דעם און פונקט יעצט פאר יענץ. און אפילו איך האב עס נישט געדארפט, איך appreciate די extra געלט. גרויסע שכוח, I love you so much." Fine. קומט דער next טאג, and דו drive סט מיט דיין car and you got a flat tire. All of a sudden, the emotions right away jumps up and you start getting all emotional, all angry, like why am וואס בין איך האב פונקט גע fix ט די tire, 2 וואכן צוריק, it shouldn't happen, how did it happen? פארוואס איז געשען? וואס ווילסטו פון מיך? און פארוואס גייטס? יעצט די גאנצע זאך וואס איז געווען נעכטן איז gone. Now, וואס איז דא געשען? לעצטע נעכטן, ווען איך האב באקומען די $1000, יא, זאגט באשעפער, "איך האב דיך אזוי ליב," און איך גלייב נישט האסט געזאגט ליגן דעמאלטס, right? האסט אמת'דיג ליב געהאט די באשעפער, ווייל האט דיך געגעבן $1000 און האסט אים אמת'דיג ליב געהאט. But היינט, ווען דו האסט באקומען די flat tire, ביסט אזוי אויפגערעגט, so, וואס איז געשען all of a sudden? So איז די נעכטיגע love געווען fake, אדער איז די היינטיגע anger fake? וואס גייט דא פאר? Well, and the answer to this is very simple, that the relationship מיט די באשעפער איז נישט solid. It's נישט שטארק enough ווי אז ס'איז עפעס וואס איז inside of דיך. The relationship איז זאכן וואס דו באקומסט יא אדער באקומסט נישט. So, and it all depends on external things. So, ווען דו באקומסט א $1000, זאגסט נישט שכוח באשעפער because דו האסט ליב די באשעפער. דו האסט ליב די $1000. און דער באשעפער האט דיר געגעבן די $1000, זאגסטו שכוח פאר די $1000. And the same זאך איז, ווען something גייט דיר שלעכט, זאגסטו נישט, ביסט נישט angry, די anger נישט אין דיך אויפן באשעפער, פארוואס ס'גייט שלעכט. דו האסט נישט ליב צו האבן א flat tire, און ער האט דיר דער באשעפער געגעבן א flat tire, so ביסטו angry. But וואס דאס מיינט, דאס מיינט, אז די relationship איז נישט שטארק. ס'איז נישט קיין עכטע relationship. ס'איז based on external things. So anything that's based on external things is not real because, and the same thing goes with happiness too, because אונז, the human beings, ארבעט מען פון inside out, פון inside אויף ארויס. So עס קודם אלעס פאנגט זיך אן inside of us. Any relationship, any thought, any action וואס אונז נעמען, אלעס פאנגט זיך אן מיט outside, inside. And the outside is just a reflection of the inside. So, ווען אונז האבן מיר א זאך וואס עפעס געשעט צו אונז פון די outside וועלט, וואס inside זענען מיר אונז נישט שטארק, און inside איז גארנישט דא more or less פאר דעם, then אונז גייען מיר react ן וואס ס'געשעט פון אונז outside. So, ווען אונז האבן מיר א עכטע relationship מיט דער באשעפער, א אמת'דיגע relationship פון inside מיט די גאנצע הארץ, און אז אמת'דיגע אמונה און אמת'דיגע בטחון אז דער באשעפער פירט דיין לעבן און אלעס וואס געשעט אין דיין life איז פון דער באשעפער, די גוטע און די שלעכטע, because וואס דו מיינסט אז ס'איז גוט. איז נאט נעסעסערלי גוט, און וואס דו מיינסט אז ס'איז שלעכט איז נאט נעסעסערלי שלעכט. I mean, פרעג, like, ask yourself how many times איז געשען עפעס וואס דו האסט געמיינט אז ס'איז terrible, און דו האסט געמיינט אז ס'איז זייער שלעכט, but און נאכדעם ביסטו געוואר געווארן אז נאך א מזל ס'איז טאקע געשען. Let's say האסט געטרייט צו באקומען עפעס א דזשאב און עס נישט באקומען, און דו מיינסט אז ס'איז א terrible זאך, but then נעקסטע וואך האסטו באקומען עפעס סאך בעסער, פינף מאל אזוי גוט, און דו זאגסט נאך א מזל שכוח באשעפער פארן מיך נישט געבן, but די לעצטע וואך ביסטו געווען אויפגערעגט, and yet you couldn't be more happy that you got it. So, וואס די אלע זאכן, דאס אלע זאכן איז because די אמונה און בטחון and the trust פון the relationship מיט די באשעפער מיט דיר איז נישט based פון די inside. דיין הארץ, די הארץ איז נישט דארט, די mind איז נישט דארט, ס'איז אלעס וואס איך האב יא באקומען אדער איך האב עס נישט באקומען, און דאס איז נישט קיין relationship מיט די באשעפער. So, ווען דו ווילסט רעדן פון צוריק צו ליבשאפט, און ווילסט רעדן די אמת'דיגע ליבע מיט די באשעפער פון דעם הארץ, it's going to have to require that דו האסט ליב די באשעפער און as איז דיין life. דו קענסט נישט בעטן און דו קענסט נישט ליב האבן, אנפאנגען ליב צו האבן נאר ווען דו גייסט באקומען דאס און נאר ווען דו גייסט באקומען יענץ. דאס איז נישט וויאזוי עס ארבעט און עס גייט קיינמאל נישט אזוי ארבעטן. Because יעדע זאך אין די spiritual וועלט וואס דו ווילסט באקומען, the price you pay for is before, not after. You can't say, when I'm gonna get this, I'm gonna do that. That does not work in the spiritual world at all. You have to pay the price before, and after you pay the price, you can get the reward. But before that, there's nothing. You קענסט רעדן צו די וואנט. And this is very simple. So, ווען דו זאגסט צום באשעפער, ווען דו ווילסט trying to build a relationship, and האסט אמת'דיגע אמונה און בטחון, דעמאלט זאגסטו שכוח פאר באשעפער, ווייל דו ווייסט אז אלעס וואס איז געשעט צו דיר איז גוט. עס איז נישט because וועגן עס איז יא עפעס געשען אדער עס איז נישט עפעס געשען. דו ווייסט אז דיין אמונה און בטחון און פון אלף ביז תיו, עס איז אלעס גוט. עס איז נישט דא גארנישט שלעכט אין וואס דער אייבערשטער געמאכט האט דער וועלט. און אויב עס איז עפעס שלעכט, איז because אונז האבן געטון עבירות, און וועגן דעם קען דער devil אריינקומען אין אונזער לעבן, די יצר הרע, און מאכן א mess. That's the only way ער האט כוחות איז אויב אונז געבן אים כוח. דער אייבערשטער גיט כוח פאר אידן פון holy energies, straight up pure holiness, pure light, and צרות אין אידישע קינדער'ס לעבן קומען פון עבירות וואס מיר טוען און מיט דעם לאזט מען אריין די יצר הרע. ווען די יצר הרע קען אריינקומען ווייל ער האט energy וואס מען גיט פון עבירות, דעמאלטס קומט צרות. But צרות קומט קיינמאל נישט פון קדושה. פון קדושה קומט purity, and even ווען אונז האבן געטון עבירות און דאס דארף מען purifying ourselves, purifying our soul, רייניגן the soul, דעמאלטס דארף מען צאלן א price, but it is for the good and there's no question about it. And every time you question it, it's nothing wrong with it, but you're just off track. You lost, you're just completely פארלוירן. דו קענסט פרעגן, קענסט זאגן, ס'איז אלעס fine, but ביסט פארלוירן. Because ווען דו האסט אמת'דיגע אמונה און אמת'דיג בטחון, דעמאלטס ביסט מקבל באהבה. דארף נישט פרעגן, מען דארף נישט פארשטיין. ווער געזאגט דו דארפסט פארשטיין? ווער געזאגט אז דו פארשטייסט אפילו? דו רעדסט דיך איין, מען פארשטייט נישט גארנישט. אפילו מען מיינט אז מען פארשטייט, מען פארשטייט נישט. און ווייל דו מיינסט דו פארשטייסט איז because מען האט דיך נאך נישט געוויזן פון הימל אז דו פארשטייסט נישט. Because אלעס וואס דו האסט, קען מען אוועקנעמען פון דיך. שכל וואס דו האסט, קען מען אוועקנעמען פון דיך. געלט וואס דו האסט, קען מען אוועקנעמען פון דיך. Health, אלעס קען ווערן אוועקגענומען. Just as מען קען דיר געבן אלע זאכן. מען קען דיר געבן שכל, וויאזוי צו מאכן א מיליאן דאלער. מען קען דיר געבן שכל, וויאזוי צו מאכן א ביליאן דאלער. און מען קען דיר געבן שכל, וויאזוי צו מאכן 1000 דאלער. און ס'איז אלעס שכל וואס דו באקומסט פון הימל. און עס קען צו באקומען און עס קען ווערן אוועקגענומען. So, אלעס איז א gift און זאג שכוח פאר אלעס. און ווען מען לערנט זיך אויס און מען approach דאס, מען approach די באשעפער פון א point פון אלעס וואס ער טוט פאר אונז איז גוט, איז סאך גרינגער ליב צו האבן. און קענסטו אנפאנגען build ן א אמת'דיגע relationship מיט דער באשעפער און אנפאנגען צו האבן סאך מער inside a feeling of peace. a feeling פון satisfaction that you never felt in your life before, because that is something real, and that's a real, real love that you will have פון די באשעפער. און guess what? ווען דו האסט א אמת'דיגע love פונעם באשעפער און עס ווערט developed, and the people around you, you will start loving more, וועסט ליב האבן מער דיין טאטע און מאמע, דיין ברידער, שוועסטערס, יעדעם איינעם, און דאס איז אמת'דיגע love, און עס איז נישט קיין love וואס איינער דארף דיר עפעס געבן אז דו זאלסט ליב האבן, עס איז love וואס איז אמת'דיג און דו just געסט עס פאר די מענטשן just from a pure heart, just because דו ווילסט און just because you love, because דיין נשמה וויל ליב האבן יעדעם, דיין נשמה נישט וויל, האט ליב יעדעם, האט ליב יעדעם, דאס איז א נשמה, א נשמה איז נישט קיין מענטש, ער איז א זאך וואס איז א spiritual, ס'איז א רוחניות'דיגע זאך, און ער האט ליב יעדעם איינעם. און אויב אונז האבן מיר נישט ליב someone, דעמאלט איז because עס קומט נישט פון די נשמה, און דאס מיינט אז די body, די animalistic soul האט control over עס און ס'דרייט אונז א קאפ. But ס'איז נישט די אמת'דיגע ווער אונז truly are. Now ווען ס'קומט צו fear ן פון די באשעפער, it's זייער important צו פארשטיין אויך אז די אייבערשטער קען אונז געבן אלעס און ער קען אונז אוועקנעמען אלעס אויך. די וועלט איז זיינס, די וועלט איז נישט אונזערס. אונז זעמיר דא פאר אפאר יאר, אלעס וואס אונז האבן איז א gift, אלעס איז א present פונעם באשעפער, און ווען אונז פארשטיין מיר דאס, אמת'דיג פארשטיין, אז די וועלט גארנישט איז נישט אונזערס און אלעס איז א gift, און וואס אונז האבן, we gotta say thank you and we gotta be grateful for, because it is a gift, and אונז האבן more, אונז האבן less, עס קען נישט compare ן אונזער life צו א צווייטן. So ווען די אמת'דיג צייטן גייט דאס, אמת'דיג פארשטייט דאס, אז ס'איז אלעס א gift פון דעם באשעפער, דעמאלטס כאפט א יראה, because it is so amazing. It is plain amazing די וועלט וואס ער האט באשאפן. די וועלט וואס ער האט באשאפן איז just a beautiful וועלט. יעדע detail, down to the littlest detail, down to the little, די קליינע, קלענסטע חיה, to the בלעטל אויפן בוים. יעדע זאך אין דער וועלט איז just plain amazing. און ווען דו טראכסט אריין אין דעם, ווען דו טראכסט אריין וויאזוי די וועלט איז באשאפן, it just, ס'כאפט א יראה אז ס'איז דא איינער וואס קען מאכן אזא tremendous world. און די וועלט איז נאך גארנישט compared צו די וועלט פון דערויסן פון דא. די גאנצע universe around is just pure, it's just amazing things. And ווען מ'זעט אזעלכע זאכן, ס'כאפט א יראה פשוט, because, ווער קען טון וואס דער באשעפער טוט? ווער נאך קען דאס טון? קיינער נישט. און וועגן דעם דארף מען fear ן דער באשעפער. Because, און עס איז נישט קיין fear because ער וויל דיך שלאגן. ער וויל דיך נישט שלאגן. ער וויל דיך קושן. און ער וויל דיך געבן אלע גוטע זאכן. ווען נישט, וואס זאגט אזוי ווי פרעה געזאגט, you know? פרעה געזאגט, איך זע אז ענקער באשעפער איז א אמת'דיגער גוטער מענטש. וויאזוי דאס פרעה געזאגט? און ער האט דאס געזאגט נאך די מכות. ער האט געכאפט 10 מכות פון די ערגסטע מכות. און נאכדעם זאגט ער אז דער באשעפער איז א אמת'דיגער גוטער מענטש. וויאזוי זאגט ער? וויאזוי, how קען ער זאגן אזא זאך? ער זאגט זייער simple. Because ווען א קעניג פון א לאנד, ווען איינער טוט עפעס שלעכטס צו א קעניג פון א לאנד, וואס טוט דער קעניג? ער נעמט א זעג און האקט אים אראפ די קאפ. פערטיג, גיי דערפון דא, איך דארף דיר נישט. Human life איז גארנישט. דו טוסט עפעס bad for the king, you're out. Now, but באשעפער האט געטון מיט פרעה א גאנץ אנדערע זאך. ער האט אנגעפאנגען מיט איין מכה. ער האט אנגעפאנגען מיט איין מכה. און עס איז געווען מידה כנגד מידה. און עס איז נישט געגאנגען מיט איינס, ער האט אנגעפאנגען מיט א צווייטע. און ביז ס'איז אנגעקומען פאר 10 מכות. אלעס מידה כנגד מידה. ער זאגט ער, ווען דער באשעפער וואלט געווען א קעניג, וואס, ער רעדט סתם פון שלעכטקייט, און סתם פון, ער וויל נישט, ווי מען זאגט, ער וויל זיין מלך, און דאס איז וואס ער וויל. דעמאלטס האט ער סתם געהארגעט פרעה מיט אלע מצרים. וואס איז די פראבלעם? נעמט א מינוט און זענען אלע gone. דאס איז נישט קיין issue. But נישט דאס וואס דער באשעפער האט געוואלט. דער באשעפער האט געוואלט אז זיי זאלן תשובה טון. דאס איז די אמת'ע purpose פון עס. די אמת'ע purpose פון suffering אין דער וועלט, אז זיי זאלן תשובה טון. נישט ווייל די אייבערשטער וויל אונז זאל מען חס ושלום suffer ן, חס ושלום. די אייבערשטער וויל משיח זאל קומען און reveal ן the light און אלע אידן זאלן לעבן אויף א higher consciousness that we ever lived before. דאס איז the ultimate purpose. און אונז זאל מען אלעס האבן אן abundance of געלט און health און אלעס וואס אונז דארף מיר. דאס איז וואס דער באשעפער וויל, ווייל ער איז א גוטער קעניג. But ווען יעצט רעדן מיר פון סתם א קעניג וואס וויל סתם זיין מלך און דעמאלטס איז נישט דא די ענין פון תשובה אינגאנצן. ער וואלט דיך אפילו נישט encouraged צו טון תשובה. פארוואס? ער דארף נישט דיין תשובה, גיי דיר, ביסט שלעכט, גיי דיר פון דא. But דאס איז נישט וואס דער אייבערשטער איז. דער אייבערשטער וויל אונז געבן גוט, ער וויל טון מיט אונז גוט, ווייל ער וויל אויך אונז זאל מען תשובה טון און אונז זאל מען טון וואס איז גוט פאר אונז, פאר אונזער soul, פאר אונזער mind, אונזער body, און לעבן א truly fit life. So דאס איז די זאך מיט ליבשאפט איז, ליב האבן באשעפער פון א place within, און די ליבשאפט זאל זיין נישט based אין זאכן פון אינדרויסן. האסט א שלעכטע טאג, האסט א גוטע טאג, דאס זאל נישט change ן דיין ליבשאפט צום באשעפער, because דו ווייסט אז דער אייבערשטער האט דיך ליב, no matter what. So דו זאלסט trust ן דעם באשעפער אז ער ווייסט וואס ער טוט, און אלעס וואס געשעט פאר דיך איז פאר די גוט. So עס איז נישט דא אזא זאך, עס איז נישט דא קיין reason פארוואס דו זאלסט אים נישט ליב האבן. און עס איז נישט דא קיין reason פארוואס דיין ליבשאפט זאל נישט ווערן טיפער און מער יעדן טאג צו אים. און די מער עס ווערט פאר דיר, די מער וועט עס ווערן פאר אים, און עס האבן א tremendous relationship מיט אים. And the same thing וואס קומט מיט יראה is that the more you see וואס ער טוט אויף דער וועלט, וואס ער האט געמאכט, the more you fear him, and the more it's like, wow, it's just amazing. קוק וואס אן amazing מענטש ער איז, קוק וואס ער געמאכט, קוק וואס amazing this is. And when you build a relationship with יראה and אהבה, which is ultimately ווילסט עס balance it out, צו זיין ביידע זאכן יעדן טאג, deep inside of you, in every bone of your being. און דאס טון an amazing relationship מיט א באשעפער טאקע. So I hope דו פארשטייסט דאס, and אויב נישט, קענסט מיר פרעגן any questions. עס איז א personal subject to me. Very long, deep relationship. It took a long time for me to build a relationship. Don't expect for a day that you're gonna all automatically ליב האבן, but gradually, ביסל ביי ביסל יעדן טאג, א ביסל מער, און א ביסל מער אמת, און קענסט רעדן דיין הארץ צום באשעפער straight. יא, ער ווייסט וואס ס'גייט פאר מיט דיר. ער ווייסט דיין לעבן, וואס איז געווען, וואס ס'גייט זיין, וואס איז יעצט, but ער קומט נישט נאר ווי מען וויינט אים. דארפסט אים שיקן אן invitation. אדער דו האסט עפעס אין דיין life, וואס דו ווילסט change ן, and you desperately want change, בעט דער באשעפער מיט א open heart, invite him in, and he will be more than happy to come and דיך guide ן in the right direction and help him whatever he needs to help you with so you can live a fulfilled, happy, healthy, wealthy life. I hope this helps you. Say hello if you need to, ask any questions you want, and אונז זאל מען זיך זען נעקסטע וואך. האב א זיסע, לעכטיגע שבת, everybody.